Neongo pe ko e hā ʻa e meʻa, ʻoua te mou loto-moʻua ai. Ka ʻi he meʻa kotoa pē, tuku ke hā ki he ʻOtua hoʻomou ngaahi kole, ʻi he lotu mo e hūfia, pea fai mo e fakafetaʻi. 569 ʻa e folofola himi. Ke tau hiva. Vakai ʻa e ʻofa lahi siʻetau Tamai, ʻa ʻene fakahā ki ha kau angahala, ʻe ui pē tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua. Hako he tāpuha, kitaua ē mou saʻa. Tā ko e toki mana, ko e ʻuli kuo maʻa. Ha tala ka fungani, ko hai ʻe tui ki ai? Tala he Laumālie ʻoku moʻoni pē, ko hotau fakamaʻa kuo fai he taʻataʻa, ʻo ohi ʻe he ʻEiki ki hono fāmili. Kae huanoa ka fai ʻetau femātaaki, hā hono angatonu ʻo sio taʻepūlou, toki liliu ai au ʻo maʻu hono tatau. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e hauope, ko e Tahaʻi ʻOtua, ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua ʻo ʻEpalahame, ʻAisake mo Sēkope, ko e helo pea ʻikai liua. Mau holo kelekele he feituʻu laʻā ni, hapai ʻa e feilaulau, fakahounga ki he ʻAfiona ʻa e ʻofa kuo ke fai maʻa homau kiʻi fonua. Mau fakamālō he naʻe fuohohoko hoʻo tauhi. Mau fakaʻamu ke fakavīkiviki mo teke ho langi, he ko e ʻOtua ʻofa mo fai meʻa lahi. Taʻimālie ʻa e fonongaʻanga, neongo ʻa e feongoʻaki ʻa e haʻahaʻa ʻo taimi, neongo ʻa e ongo mai ʻa e tau, ngaahi faingataʻa fakanatula, ʻo ʻikai ko ia pē ka ko e fetukutuku ʻa e mahaki fakaʻauha. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻoku hiliō pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻu tangata. ʻOku pehē he ʻaho ni pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata. ʻEmau fakamālō ki hoʻo ʻAfio, hoʻo tuʻu tai, pea mo hoʻo tuʻu ʻi he ngaahi ʻaho lelei mo e ngaahi ʻaho kovi. Mau fakahounga ʻa ʻemau hao ki he ʻōlita ʻofa ʻo e ʻAfiona. ʻA e ʻōlita ʻoku hao ai ʻa e ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻu tangata. Kātoa ʻemau fele mo fafo ʻoku hao pea toe lahi, he ko e ʻOtua koe ʻoku taʻefakangatangata. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻoku ke fakalākoefia ʻa Tupou pea mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pea pehē ki he fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi atu ʻoku fongofonga ola ʻa e fonua, ʻoku laumālie ʻa houʻeiki, pea ʻoku faingamālie ʻa e kau matāpule, ʻa e faifekau fakatuʻi mo haʻa taki lotu fakakalisitiane. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻEiki. ʻEmau tuʻu ʻi ho ʻao ke hapai atu ʻemau feilaulau mo tali hoʻo folofola. ʻOku ʻikai honge ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona, ʻoku fai fio, pea ʻoku ngangatu. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio ʻEiki. Teʻeki ai ke mau fakahohaʻasi ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he ngaahi fiefia ʻo e fononga kuo ke fakalave mai homau fonua. ʻOku mau hapai atu ke ke fakamolemoleʻi kimautolu. ʻEiki, ʻoku mau fakaʻamu ke huʻi, ʻoku mau fakaʻamu ke ke tokoni mai ki he fonua. Ngaahi ʻulungaanga motuʻa, fakatō ʻa e ngaahi mala, ʻa e ngaahi talangataʻa mo e taʻefanongo ki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau vete ki he ʻAfiona, ʻEiki, fakamolemole. ʻOku mau ongona hoʻo folofola, pea ʻoku hoko ia ko e maama tofahala. ʻA hoʻo tokoni ʻoku fai he ngaahi kuonga, ʻoku ongo ho leʻo ʻi he ʻaho ni. Hoʻo fakatokanga ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻE hoko mai pē ngaahi tuʻutāmaki ia, pea te mau moʻua he ngaahi ʻahiʻahi. Ka ko hoʻo fakaʻamu ke fakatomala. Tukuange ʻa e ngaahi ʻū meʻa fakamamafa ʻo e moʻui. Pea ʻoku mau fotu ʻaki ia ʻi ho ʻao, ʻEiki, tokoni mai. ʻOku mau hapai e fale ʻo Tupou ki he ʻAfiona, ke fakamaama pea tataki pē ʻe ho ʻAfio. Ko e ivi fakaleveleva ʻa e ʻAfiona, ʻEiki, ke ʻi homau hau, pea mo hono fale, ʻa e houʻeiki, ʻa e palēmia, pea mo e puleʻanga Tonga. ʻOku mau hapai atu ʻa hoʻo kau sevāniti ko e kau fakaʻulunga Tonga, ʻa e faifekau fakatuʻi, pea mo kinautolu ʻoku nau huluhulu ʻa e ngaahi ʻaho ko eni ʻaki hoʻo folofola. ʻOku mau hapai atu, ʻEiki, fakamolemole, ko hoʻo sevāniti kuo ne ʻoʻofa ki hoʻo folofola ke fakakoloa ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. ʻOku mau kole ke fakamaama ʻe hoʻo ʻAfio, pea fakaivia fakapulupulu ʻaki ho māfimafi, ke ne lea oʻo, pea ke aʻu mai ho finangalo, pea ke aʻu mai ho leʻo ki he loto mo e loto. Ko ia ʻemau fakaafe, ko ia ʻemau kole, ko ia ʻemau fakamālō, ʻoku mau mātuʻaki foaki atu ʻa e ngāueʻanga ʻo e houa, ke ke fakamolemole, ka ke fakataulama pea ke pou ʻao mo pou maama. Mau fakamālō atu ia pea luva atu, pea ʻoku fai tuʻunga ʻa ʻemau fakamālō ni mo e fakafetaʻi, he huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. kimautolu mei he kovi, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule mo e mālohi. Ko hono 63 ʻo e ngaahi Saame, ʻa ia te u kamata lau pea mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 11. Saame 63, veesi ʻuluaki ki he 11. Ko e Saame ʻa Tēvita, ko e taimi naʻa ne ʻi he toafa ʻo Siutea. ʻElohimi ē, ko koe hoku ʻOtua, talu ai ʻeku hakule ki he ʻAfiona. ʻOku fieinu ki he ʻAfiona hoku laumālie ni, ʻoku vaivai he holi atu hoku kakano ni. ʻI he fonua mōmoa mo fieinu he honge vai. Kuo pehē ʻeku fakasio ʻi he fale tapu, ke mātaʻi ʻa e ivi mo e kolōlia ʻoʻou. ʻOku mahuʻinga ange hoʻo ʻofa ʻi he moʻui ni. Ko ia ai ʻe fakamālō ki he ʻAfiona ʻe hoku ngutu ni. Pehē ʻeku fakafetaʻi atu lolotonga ʻeku moʻui. ʻI he huaʻaki ho huafa te u hiki hoku nima ni. Ko hoku laumālie topono, hangē kuo kai meʻa ngako mo lolo. Pea mavava hoku ngutu he fakamālō. Ka u ka manatu kiate koe ʻi hoku moheʻanga, ʻoku ʻosi ʻa e pō mo ʻeku fakalaulauloto ki he ʻAfiona. He kuo ke hoko ko e tokoni kiate au, pea te u mavava ʻi he malu ʻo ho kapakau. Ko hoku laumālie kuo ne molomolo muivaʻe atu, pea pukepuke au ʻe ho nima toʻomataʻu. Ka ko kinautolu ʻoku tuli ʻeku moʻui ke ʻauha, te nau ʻalu ki lolofonua. ʻE liʻaki kinautolu ki he ivi ʻo e heletā, ko e ʻinasi ʻo e fanga siakali honau ikuʻanga. Ka ko e tuʻi te ne viki ʻi he ʻOtua. ʻE pole ʻa e kakai ʻoku fuakava ʻiate ia, kae tāpuni ʻa e ngutu ʻo ha alea kākā. ʻĒmeni. Mālō atu ki he faihiva, kae ʻumaʻā e kau hiva, hiva fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Ko hono ua e folofola te tau fanongo ki ai, pea mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Luke. Ko e 13 ʻo e vahe, pea te u kamata lau pea mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki he 9. Luke vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 9. Pea naʻe haʻu ha tuʻunga meʻa ʻi he taimi ko ia, ʻo nau ongoongoa kia Sīsū ʻa e kau Kāleli niʻihi, ʻa ia naʻe felingiʻaki honau toto ʻe Pailato, fakataha mo ʻenau ngaahi feilaulau. Pea tali ʻe ia ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOku mou mahalo koā ne angahala ange ʻa e kau Kāleli ko ia ʻi he kakai Kāleli kehe, ko e pehē honau fakamamahiʻi? Tala atu, naʻe ʻikai. Kae kehe, te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Pea ko e toko 18 ko ia naʻe taʻomia ʻo mate ʻi he holo ʻa e taua ʻi Sailoame, ʻoku mou mahalo koā naʻe lahi honau moʻua ʻi he kakai kotoa pē naʻe nofo ʻi Selusalema? Tala atu, naʻe ʻikai. Kae kehe, te mou tuʻutāmaki kotoa pē hangē ko ia, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fei mo fakatomala. Naʻa ne leaʻaki foki ʻa e fakatātā ko eni: Tokua naʻe ʻi ai ha tokotaha naʻe ʻi ai ʻene fuʻu fiki kuo tō ʻi he ʻene ngoue vaine. Pea haʻu ia ko e kumi ha fua ai, kae ʻikai ʻilo. Pea pehē ʻe ia ki he tauhi ʻo e ngoue vaine, Vakai, ko hono tolu mālō eni ʻo e taʻu mo ʻeku haʻu ko e kumi ha fua ʻi he fuʻu fiki ni, ʻo ʻikai maʻu. Tā ia mo e maumau kelekele. Ka ka tali ʻe ia ʻo ne pehē ki ai, ʻEiki, tuku ai pē ʻi he taʻu ni foki, kae ʻoua ke u keli takai mo taufetuku ki ai. Heiʻilo ʻe faifai pea fua, pea ka ʻikai, pea ke toki tā. Tau ngata mei ai. Ko hono ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 355 ʻo e folofola himi. 355. Ko e fekau ke fakatomala. Ko e fekau eni ʻa hotau ʻOtua ki he kakai ʻo māmani ke fakatomala. Mou fei mo tokanga ʻo fakatomala, pea fai talangofua ki hotau ʻOtua. Tau fakatomala pea lotu kumi ʻa e fakamolemole ʻo e angahala. Ko e haoʻanga ki he halaia, ko e tui kia Sīsū mo ʻene pekia. Veesi fakaʻosi, ko e ungaʻanga ʻa ʻEne ʻAfio ki he kakai angahala, ki honau ʻOtua. Mālō, mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki Heʻene ʻAfio, Tama ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini ko Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu foki ki he Taʻahine Pilinisesi ko Pilolevu Tuita, pea mo e kau Taʻahine Pilinisesi kotoa pē. Fakatapu ki he Houʻeiki Nōpele ʻo e fonua. Tapu ki he Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku, mo e Sea ʻo e Fale Alea, mo e Fale Alea kakato. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi, ko Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea, mo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ko Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Fakatapu foki ki he kāingalotu kotoa pē ʻo e Siasi ʻoku mou meʻa mai, kae ʻatā ke u fakakakato e faingamālie malanga ʻo e pō ni. Ko e potu folofola malanga ʻoku toʻo pē ia mei he Kosipeli Luke vahe 13, pea ko e veesi 3 pea mo e 5. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Tala atu, naʻe ʻikai. Kae kehe te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Kaveinga fakahohaʻa, kaveinga malanga ʻoku pehē: Mou fakatomala. ʻIa Luke vahe 13 veesi 1 ki he 5, ʻoku ʻasi ai e fakamatala mālie ko eni. ʻOku pehē hono fakalea: Pea naʻe haʻu ha tuʻunga meʻa ʻi he taimi ko ia, ʻo nau ongoongoa kia Sīsū ʻa e kau Kāleli niʻihi, ʻa ia naʻe felingiʻaki honau toto ʻe Pailato, fakataha mo ʻenau ngaahi feilaulau. ʻI he veesi 2, pea tali ʻe ia ʻo ne pehē kiate kinautolu: ʻOku mou pehē koā ne angahala ange kau Kāleli ko ia ʻi he kakai Kāleli kehe, ko e pehē honau fakamamahiʻi? Tali he veesi 3: Tala atu, naʻe ʻikai. Kae kehe, te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Fakaʻamu ke tau lea ki ha meʻa ʻe ua. ʻUluaki, mou fakatomala. Ua, fakatomala leva. Mou fakatomala, fakatomala leva. ʻUluaki, mou fakatomala. Ko e hā e ʻuhinga ʻo e fakatomala ʻi heʻetau tokāteline? ʻOku meaʻi ʻe he kau Kalisitiane kotoa pē, ko ʻete mamahi moʻoni koeʻuhi ko ʻetau angahala, mo ʻete mātuʻaki feinga ke matanga mei ai. ʻOku ʻasi heni e lea matanga, ʻoku ʻikai ko e mātanga, ko e matanga. Tau ngāueʻaki taimi ʻe taha ko e matangatanga. ʻOku ʻuhinga e matanga, ko e taimi ko ē kuo tau fahi ai ʻa e niu motuʻu ʻo tauaki ʻi he laʻā, pea ʻoku mōmoa leva. Pea ʻi heʻene mōmoa pea ʻoku matangatanga. Matangatanga e kakano mei he ngeʻesi ʻo e foʻi niu. Ko e ʻuhinga he kuo mōmoa. Mahalo pē ʻoku sola e toʻu tangata he ʻaho ni, ngata ʻiate kinautolu naʻa nau maheni ange he ngaahi mataka he kuonga ko ē, hūfanga he fakatapu. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau ngāueʻaki e fakakaukau ko eni. Ko e tangata mo e fefine kuo ngāue ki ai ʻa e ivi ʻo e Laumālie, pea kuo ne tui ki he ʻOtua, ʻoku matanga pē ʻiate ia mei heʻene moʻui ʻa e angahala, ʻo pipiki kia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai kau Kalisitiane, talavou mo e finemui. Koeʻuhi ko e ngāue mai ʻa e ivi ʻo e Laumālie kiate kitautolu, ʻoku ne lava ke ne hanga ʻo taaki ʻa e ngaahi angahala kehekehe mei heʻetau moʻui, ka tau pipiki ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ua, ko e fakatomala leva. Ko hono lelei ʻete fie moʻui, ke te fei mo fakatomala leva. He ko ia kuo fakatomala, ʻoku vivili ʻene moʻui ki he ʻEiki lolotonga ʻene kei ofi mo ala maʻu. Meʻa ia ʻoku mahuʻinga kau Kalisitiane, talavou mo e finemui. Taimi ʻoku tau fakatomala ai, kuo pau ke vivili ʻetau moʻui. Tau vivili ke ofi, ke ofi ange kia Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, tau ui, ui kiate ia heʻene kei ofi. Liʻaki he angahala hono ʻalunga, pea ke foki ki he ʻEiki, he lōlahi ʻene fakamolemole. Kau Kalisitiane, ko e ui mahuʻinga eni kiate kitautolu ʻi he kuonga ʻoku tau ʻi ai. Koeʻuhi ke tau fakatomala hono taimi, pea kuo pau ke tau vivili ʻetau moʻui ki he ʻEiki lolotonga ʻene kei ofi, lolotonga ʻoku ala maʻu. Pau ke tau ui kiate ia ʻi heʻene kei ofi. Pea ʻikai ngata ai, pau ke liʻaki, liʻaki he angahala hono ʻalunga. Pole eni ki he talavou mo e finemui. Lava ke ke liʻaki ho ngaahi angahala, ʻa e ʻalunga ʻoku ke lolotonga ʻi ai, pea ke foki ki he ʻEiki, foki kiate ia, he ʻe lōlahi ʻene fakamolemole. Liʻaki e ngaahi talangataʻa, pea liʻaki e ngaahi angahala. ʻIkai ke ngata ai, moʻoni e lau ʻa e māʻoniʻoni. Ko e kau māʻoniʻoni ʻoku nau tō tuʻo fitu he ʻaho. Ka ʻoku nau tuʻu pē, ʻoku nau tuʻu pē ʻo vivili ke nau ofi ange ki he ʻOtua. Ko e pole ia kiate kitautolu, kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he fakahohaʻa ʻo e efiafi ʻo e pō ko eni. Fakamolemole ʻalā ʻe ʻAfiona, tau fakamāʻopoʻopo ki he fakahohaʻa kuo fai. ʻA ke tau tokanga ki he 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17, ʻoku pehē hono fakalea: Kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e matuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho, uē, kuo nau hoko ʻo foʻou. Tau fakatauange kau Kalisitiane kiate kitautolu ʻoku mou meʻa mai he fakahohaʻa ko eni, ʻoku tau fakaʻamu ange tau hoko kotoa pē Ko e kakai ʻoku fakatupu foʻou ʻia Kalaisi. Foʻou e ngaahi lea. Foʻou e ngaahi ngāue. Foʻou e ngaahi vakai. Foʻou e ngaahi fatongia ʻoku tuku mai he siasi kiate kitautolu. Ke tau hoko ko e kakai ʻoku māʻoniʻoni ʻi he huafa toputapu hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kaveinga malanga, mou fakatomala, ʻio, pea fakatomala leva. ʻOku ou fokotuʻu atu, kau Kalisitiane, ʻa e ongo kaveinga ko ia ʻe ua, ke tau hūfia ʻe he siasi. ʻUluaki, ke tau fakatomala. Ua, fakatomala leva. Ke tokoni ki hotau kakai mo ʻetau moʻui fakalaumālie. Ko ia ʻoku ou kole ki he siasi, mou fakamolemole, tau hūfia muʻa ʻa e ongo kaveinga ko eni, ke tau fakatomala, pea tau fakatomala leva. Fakamolemole, ʻo hūfia mai e ongo kaveinga. Tau fakatomala, pea fakatomala leva. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hanga atu he taʻe faingamālie ko eni, kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio, ke ke afe ʻi taulalo mai muʻa kiate kimautolu, ke mau fakatomala ʻemau moʻui, liʻaki ʻemau ngaahi angahala, liʻaki ʻemau ngaahi hia, liʻaki ʻemau ngaahi tōnounou, liʻaki ʻemau fakamuʻomuʻanima he fai hoʻo ngāue, ka mau fakatomala leva, mau fakatomala leva, koeʻuhi ke mau ongoʻi kuo mau moʻui. Ka ʻikai te mau fakatomala, ʻikai ke lava ke mau moʻui kimautolu. He ʻoku fonu, fonu mahuohua e angahala heʻemau moʻui fakafoʻituitui. Ko ia ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. Fakamolemole ʻalā ʻe ʻAfiona ka ke afe ʻi taulalo mai. Afe ʻi taulalo mai ʻo tuku ke mau fakatomala. ʻE tuku ke mau fai leva e fakatomala he taimi pē, koeʻuhi ke mau maʻu ai e faingamālie, pea mau moʻui ai he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki ē, tokoni mai ʻa e ʻAfiona. Fie fanongo ki he hū ʻa e kau angahala ko mautolu. ʻEiki, ʻoku mau kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 356 ʻo e himi, 356 ke tau hiva tuku. ʻE ʻEiki, fakahā kia kimautolu ʻemau ngaahi angahala ki he ʻAfiona. Pea tā ke laiki homau loto maka, pea mau liliu moʻoni ʻo fakatomala. ʻIo. Pea mau fehiʻa kia kimautolu, ka mau hanga kia Sīsū ko homau hūfanga. ʻIo. Ke mau maʻu ʻi loto ʻa ho Laumālie, pea mau fiemālie ʻi heʻemau hao. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mau kole kiate koe ke ke hanga ʻi he fofonga mai ʻo fakakakato ʻa e hū mo e fatongia kotoa pē ʻo e efiafi ni. Mau kole eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.